Governu lansa fatuk dahuluk ba projetu reabilitasaun estrada iha Loilubu ba Fatumaka no Venilale. Governu liuhusi Ministru Planeamentu Estratéjiku, hamutuk ho Prezidente Autoridade Munisípiu Baucau no autoridade lokál sira hala'o lansamentu ba projetu reabilitasaun estrada ho kilómetru 18, husi suku Triloka no Loilubu ba Fatumaka to'o postu administrativu Venilale. Ministru Planeamentu Estratéjiku no Prezidente Autoridade Munisípiu Baucau husu ba kompañia atu aselera servisu no la'o tuir kontratu ne'ebé iha. Ha'u hakarak husu de'it ba kompañia tolu ne'e, nia responsabilidade ba reabilita estrada ida-ne'e. Tanba ita-boot sira iha tinan ida de'it. Tinan ida atu hadi'a estrada ida-ne'e. Ne'e ha'u hakarak hatete ba ita-boot, ba kompañia tolu ne'e, sei la iha estensaun ba kontratu. Hanoin CN Amos ne'e, ADN ne'e, liuliu ida grandes projetus ne'e, ne'ebé la iha estensaun ba kontratu. Ne'e duni ha'u husu ba kompañia tolu ne'e, servisu ho seriedade, responsabilidade. Tanba povu presiza dezenvolvimentu atu hadi'a povu nia moris. Ne'e ohin kuandu tenke mai ita haree potensiál la lima ba agrikultura, ne'e mós ita bele hakbesik ita-nia oan sira ba eskola, ba saúde, tanba sira-ne'e mak importante ba ita-nia oan sira ne'ebé ke moris iha áreas remotas ne'e. Tanba ne'e ha'u hakarak xama atensaun dala ida tan ba kompañia ne'e. Tanba ami sei la halimar atu halo servisu ne'e konforme ita-boot sira-nia hakarak, mas la'o tuir kalendáriu ne'ebé ke ohin ita-boot sira asina kontratu ne'e. Ba kompañia sira ne'ebé maka manán fiar ida-ne'e atu servisu ho responsabilidade, atu labele para, atu kontinua nafatin, hodi estrada sira-ne'e bele hotu iha nia tempu. Estrada bainhira kuandu halo, ita dehan, Loilubu oan sira ne'ebé servisu iha to'os, servisu iha natar torik, imi-nia produsaun sira sei iha folin. Kompañia tolu mak toma konta ba projetu reabilitasaun estrada ne'e, hanesan kompañia Zoli Toni Unipessoal LDA, responsabiliza kilómetru ne'e ho orsamentu besik tokon haat, kompañia Glory Enterprise responsabiliza kilómetru ne'e ho orsamentu tokon haat resin, no kompañia Golden Way responsabiliza kilómetru ne'e ho orsamentu tokon haat resin. Projetu reabilitasaun estrada ho kilómetru 18 ne'e ho durasaun tempu tinan ida. Benvinda Ximenes, GMN.